ខ្ញុំឃើញអន្តិតសានសុជាបានត្រូវអាត្រោបផ្លោអូចូលអន្ទាក់គេណាឡើងមុំបាទហើយខ្ញុំចង់យកមកអធិប្បាយខ្លាចលោអាចអាចែមអាមុកអាម៉ែនមីយ៉ាមីហ្វឺមីហ្វាមីហុងដែលជាហ្វេនរបស់អន្តិតសានសុជាយកទៅប្រាប់សានសុជាឲ្យសានសុជានឹងកែងលោមានគេហៅថាធម្មាសញ្ញាមានធម្មាសញ្ញាយកទៅគិតមើលថាតើសម្ដីវិភាកដ៏អន់អន់របស់ជេមសក់វាអាចជួយឲ្យអន្តិតនឹងឆ្លាតជាងមុនឬទេប៉ុន្តែអ្នកឃើញថាធ្លាប់ធ្វើគ្រូអភិធម្មអីបែបឆ្លាតសម្បើមស្រាប់តែឃើញអាត្រោបផ្លោអូសទៅធ្វើស៊ីផុយថាអាណិតនេះអាណិតមែនណានិយាយត្រង់ត្រង់អីអាណិតត្រង់ថាគេអូសយកទៅធ្វើស៊ីអត់ដឹងឲ្យគេអូសយកធ្វើស៊ីហើយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណឹងទេហ្វេនបន្តិចណាខំប្រឹងនិយាយចេះទៀតថាអូគេហៅថាកំពូលអ្នកសួរហើយនឹងកំពូលអ្នកឆ្លើយណាគេអូសទៅធ្វើស៊ីទេបាទណាគេអូសទៅធ្វើស៊ីឥឡូវចាំខ្ញុំប្រាប់ខ្ញុំមិនមែននិយាយប្រាប់ទេណាខ្ញុំចង់ឲ្យម្ចាស់ខ្លួនហ្នឹងក៏យល់ហើយគិតឲ្យមែនតើអន្តិតសានសុជាទៅប្រទេសកម្ពុជាថាទៅធ្វើប៉ាសពតហើយនឹងអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណនឹងទី1ណាខ្មែរប្រសិនបើមានស្វាមីភក្តិចំពោះប្រទេសជាតិហើយប្រទេសជាតិប្រកបទៅដោយសុខសន្តិភាពសេចក្តីចម្រើនរុងរឿងគ្មានធុរៈអីជាមុខជំនួញឬក៏ជាការសិក្សាគ្មានធុរៈអីនឹងទៅនៅបរទេសទេព្រោះប្រទេសកម្ពុជាយើងនឹងវាកំពុងតែទទួលនៅសេចក្តីសុខចម្រើនសុខស្ដីសម្បត្តិអភិវឌ្ឍហើយចុះបើសិនណាជាត្រូវទៅសិក្សាហើយត្រឡប់មកវិញត្រឡប់មកមាតុប្រទេសវិញក៏មិនចាំបាច់ទៅនៅស្រុកបរទេសហើយកាន់សញ្ជាតិទេត្រឡប់មកស្រុកវិញនឹងករណីទី2ករណីទី3ប្រសិនបើសម្រាប់ថាទៅនៅបរទេសមិនលែងចូលសញ្ជាតិគេទេដូចខ្ញុំមកនៅបរទេសហើយចូលសញ្ជាតិគេអញ្ចឹងបើចូលសញ្ជាតិគេត្រូវមានភក្តីភាពចំពោះប្រទេសដែលខ្លួនកាន់សញ្ជាតិណាបើតើតើមានភក្តីភាពចំពោះប្រទេសដែលខ្លួនចូលសញ្ជាតិហើយបើមានភក្តីភាពចំពោះប្រទេសដែលខ្លួនចូលសញ្ជាតិក៏អត់មានធុរៈអីនឹងត្រូវកាន់សញ្ជាតិ2សញ្ជាតិ3ទេតែបើសិនណាជាមានធុរៈឧទាហរណ៍ថាមានដីមានធ្លីមានអចលនៈទ្រព្យមានមុខការធ្វើហើយចង់កាន់ក៏វាអត់ខុសដែរនេះខ្ញុំនិយាយយក fair ទាំងអស់ណាខ្ញុំនិយាយឲ្យវា fair ទាំងអស់មិននិយាយឲ្យវាខុសទេនិយាយឲ្យ fair ក៏ប៉ុន្តែប្រសិនបើខ្ញុំមិនដឹងថាអន្តិតសានសុជាកើតនៅស្រុកខ្មែរធំនៅស្រុកខ្មែរបួសនៅស្រុកខ្មែរហើយបានទៅអូស្ត្រាលីឬក៏ទៅអូស្ត្រាលីដោយជនភៀសខ្លួនដតីហើយបានវិលមកស្រុកខ្មែរវិញខ្ញុំក៏មិនដឹងអត់ដឹងទេប៉ុន្តែឮសូរថាមកធ្វើអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណបើខ្ញុំស្ដាប់ទៅវាខុសសម20ទៅតែបើសិនជាមកធ្វើអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណអាយុប្រហែលប៉ុណ្ណឹងដូចជាមែនជនភៀសខ្លួនទៅនៅអូស្ត្រាលីដែរជុំមិនបានចាំបាច់ទៅធ្វើអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណស្រុកខ្មែរវិញខ្ញុំកន្លែងហ្នឹងក៏ខ្ញុំមិនយល់ដែរអានេះខ្ញុំកាន់និយាយជាសាច់រឿងឲ្យស្ដាប់អញ្ចឹងនៅពេលដែលអន្តិតសានសុជាត្រឡប់ទៅស្រុកខ្មែរវិញដើម្បីធ្វើអត្តសញ្ញាណហើយនឹងប៉ាសពតអត្តសញ្ញាណកាលណាយើងជាខ្មែរចេញពីស្រុកមកយើងមានរបស់ហ្នឹងហើយបើតប៉ាសពតយើងតនៅទូតបានហើយបើមិនដែលមានប៉ាសពតធ្វើម៉េចបានទៅអូស្ត្រាលីកើតខ្ញុំក៏មិនសូវយល់ដែរណារឿងហ្នឹងណាណា
Khi ông có một sao dồn này mình dồn thì chia chùm ngó nâng nhé lúc sáng cái ắt vừa ắt tại sinh nhà là ban ao thì chẳng đài môn bù nó ắt miền là tại sinh nhà đấy một thì môn lực bù ha miền là tại sinh nhà đấy miền là tại sinh nhà là ban đấy dồn hai rừng bù cái ao chà giá đó phần mềm cài bị bù mai mà bù hay nè rồi có buộc bị khmer hoặc miền là tạ sẽ nhán buộc bị khmer tại bậc buộc bị khmer cho đọc về gọi buộc bị khmer nhỏ kể cho bậc buộc bị khmer nhé từ bà tế ổ xa lý thương mạch từ xong passport bán vô trả giá từ xong passport chẳng ấy vô trả giá từ xong passport hãy cho bác passport đặt to passport bán đi bạn ok chẳng phải hai tiết tư với những đại sao bố bị khmer mình toàn bằng mình toàn miền là tại sinh nhà bán cái dụ ở tại sinh nhà bán vinh tại sinh nhà bán hồ sơ phổ lập hiệp miền này đặt ngày tới to vinh ok chẳng mến phơ đi tới bằng to tới ấy đi chẳng tất sản được chia màu bị sọc mai ok dồn dồn bạn dồn ok dồn chẳng ở chung lại được năng chẳng tất sản sự chia tại sao mai vĩnh đồng bấy thứ passport hay là tại sinh nhà có tư chạp có ớt miên ban triêm lệ khả nạ tới chụp lô hôn sàn tế sắp tất tất đó sao mai gì lô hôn sàn trời ca ấy bình tĩnh tạm mơ tất tôi chỉ lô hôn sàn ở miên trời ca ấy bình tĩnh tế tất bạn tới chuốc lục hồn sáng cứ xong xong đánh ca của xong xong mình chết đó này dụ rộn mình trái á mình nghĩ hai nẹ na tầng dây lên đi hoặc mình phê lên hai prức để chuốc nâng á ngay nóng á cứ lục hồn sáng là vô bị prức tiết vì pro đối chiều ngày nóng lục hồn sáng tầng này dây cho mũi cầm có hay còn lực thành tích sáng rồi chia chọn chuốc chẳng sống đặt trong chuột đời trai bán rừng tích tẹp tôn tam sái tới chuột sống đặt mới bọn ôn chui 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 trạp khi mới lại lộ đằng ta sống đặt trong chuột sàn sợ chía rứ có ẩn tích sàn sợ chía trong chuột sống đặt Did Sàn Sợ Chia want to meet the Prime Minister or the Prime Minister wanted to meet Sàn Sợ Chia? Mình là ai trả lời bà này? Tây gần đéo tha sầm đắc trong chuốc đòi chạy đòn miền đây tha sầm đắc này vô rót mình trái trong chuốc san rồi chia rứa có san rồi chia trong chuốc sầm đắc này vô rót mình trái ở miền đà nẵng đang nghe được chăng tục lọt năng nơi đài rồi tục lọt năng nơi đài rồi Khuôn chèo, ổ cùn. Sốp phô lập hiệp đọc chân nắm, đọc đách thuở thầm mây, ọt bằng to tề. Ọt bằng to tề. Ok, ổ cùn. Mình đăng tề. Nẹ lập bay phía chân nắm đạch. Nè là bay chúng ta chọn chụp chúng ta hai thì chụp chăng chăng ấy trong còn tại ngon thế nè mình men ấy thông đồng thể ngã lời đứng men là kha tha chúng ta chọn chụp men là kha tha sàn sẽ chia sòng chuột à bà tam khi ông đăng tâm niên tâm lọt lục thống đấy
tam khi ông đăng tùm niêm tùm lọp lục thống mà đài chuộp nẹ tàu chê cứ nẹ tàu chuộp lục thông xong chuộp lục thông nhé à ôn long à cấm xong tiệp hiếp đôi chìa mình bàn riệp chăm ao chuộp xong đạch chê và cấm xong tiệp hiếp ao chuộp xong đạch mấy có miên à kẹt này dụ rong nòm tàu nè bộ này cũng phết nhá miên à kẹt này dụ rong nòm tàu á dí rồi mùi ni rung khan men dụ bà lục mình chong bà nà tê bà ta đi kết tha vê rạ mà nị sẽ khá bà tẹ sạ mát tì dìa mị chết tà mau rung khan khi mình chong bật bật nực nơi cũng học bà nà đi nắp phôn ôn lòng cho lê bà cầm xanh thì phép riêng chăm hỏi xanh sợ chia tới chuộc xâm lạch hôn xanh về mạch bàn chiên à kẹ này dụ rong muối à khen sọc mệt đấy ngon tới chuộc miên à kẹ này dụ rong muối nhá nè miên à kẹ này dụ rong muối nè à ok ờ bằng vai đàn tề ok à lại bắt to từ thiệt cho po để miên nó còn là lướt ao yộc mà kết tề là lướt ao yộc mà kết tề tại bậc tam khi ông vô nẹt thùng mình đai chọn chuột nẹt tàu tề miên ta nẹt tàu chọn chuột nẹt thùng đi ho là chém sóc ta sóc mai hả và chém sóc mình chọn chuột lục thùng tề đó lục thùng quạt mình ai hai từ chuột bàn đi bộ quạt thùng quạt mình hai dương đi giang hao nhá của trên sọc nâng ai bảo mai đây nặng vô nhập bát mà đo sọc nhập bát nâng tay sọc mai ngày đây ngày đây à bảo phòng anh máu chạm chụp bong à nông miên con to tại dương nâng chuyện này này gì lục thông mà đây mà hao dương tê tê đi nghe tê nghe tê lục thông á rồi đăng nè con tạc sai đây kìa riêng châm sở mẹ bà rốt ca ở chụp sầm đạch chứ nè cứ sắp ta chín nè sắt ta nghe vậy nè á mình nghe thế nghe đèn và năm ấy thì hà đường mà mình khăn đi thôi tết san tổ chức ban tổ chức sinh nhật nhóm trẻ ở tết san tổ chức tổ chức sinh nhật ở miền khâu ấy thì tại tết san tổ chức có không phận lòng say chả nè miền video content ấy miền say vị thi ca đình ni ấy sắp cục nè miền là hút đó zoom discussion ấy nè kiểu khơi chơi chơi chả nè hạ đôi chỉ chạp đài nè thầm đá cứ áp bị thóm tay để chạp nè hạ đôi chỉ chạp đài mình đăng chia giang mất tật sàn rồi chia ao ạt tao plo ô làng ú cua vô lăng bay như cái lạ mách bàn chỉ á mách bàn chỉ á tật san rồi chỉ á ao ạt tao plo ô vô tật kiệt bàn kiểm xong phải chuyện á à vậy đây ạt tao plo hai lần từ này dễ nữa nè à vậy đây là tao plo hai lần từ này dễ nữa nè kể riêng khnề kê kho chôn mà xua kể riêng khnề kê kho chôn mà xua kể riêng khnề kê ở hai kho chôn mà xua mẹn cháy đón nè mẹn cháy đón nè kể riêng khnề kê chôn mà xua anh tất sáng thì chiến kê vô kê vô tất kịp á kê vô tất kịp còn nè chê chùm nói mùi để khi ông lượt lại mà còn ní chỉ chúng nói mùi để khi em chẳng lược lại mà chẳng riêng tha sàn dự trí kết tạc luôn chẳng lạc đó là ứng từ chuốc à trọc plô mà đón nè à trọc plô mình men tròn này xa xua ấy đánh đau chả ấn giáng nè à trọc plô riêng chăm ao nè call in nè đại telephone nó ổn lòng nè đại telephone chôn mà xua cứ kì riêng chăm ao call mà kể tiếp trong mọi con mà làm bay cô đại kể tiếp bằng hai
tới chung phố lục hôn sàn thá tết sàn rồi chía cứ chìa mà nước ọt bàn ca khám yên sơ mắt tập hiếp nâng này dây to va ấy tục tố chìa mùi nâng à trọc lố hói có mình ai chơi lai ở vấy aoi khlang khla chìa mùi nâng nét đại kê line up sửa mẹp call in đây nít cứ chìa là bách đại kê hiệp chồng bờ dương mớ tới rụp hiệp từng mùi cứ tết sàn rồi chía cái ô trồn tẹt ní cứ chết tắt tì mùi này ca xạ là bong than tết sàn rồi chía ai handle those critique of the prime minister or not cứ trong bằng hang à tao phố kì riêng chấm scenario kế cứ kì bằng hang à mất đài nè hôn sáng chụp chụp mà đừng mà đẹp đây nè khá uột thà nè pra chế cái là ưng máu cái cụ phư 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 cái cụ lăng bạch nhớ hay cái áo chọc tư vinh cái trong bằng hang xa thế nạ chuẩn thà tất sang được chia hát miên xa mát được hiệp à vấy lột chỗ lúc nông hướng chui lục hôn sáng bàn tế có kế trong bằng hang lục hôn sáng thà tất sang sửa chia chia useless person mà nữ ọt bây giờ nít fan lục tất sang sửa chia thật vô là nít cứ chia lọ bách mùi đây là trô plau kể riêng chồng thờ nế sọc ca thờ vô là kể riêng dụt đạn tẹt nế đại khôl châu có kể riêng ở hai men chỉ riêng chạy đoàn tê nà men tê chẳng là vậy được trong dây nếu mình vẫn áp thế nhưng phải áp thả cái hai thật cuộn tập tìm mối miền này thả lục hôn sáng áp ác một phần lờ sàn rồi chia nâng mà tranh thuầy mọt ai cả tê sáng rồi chia còn là về cơm cơm mà xạ là bóng bằng tranh mà tệ này vô bài còn là xạ là bóng đi à tên tranh cuộn sáng rồi chia phần à miền và sáng phi nẹ tiết tranh cuộn sáng rồi chia phần và tốt mà tiết miền không ai bay buôn nè cuộn sàn rồi chia phân phân trong khảo ấy sàn rồi chia lại ta chụp ở trào phố ở trào phố kẹp ở cuộn đây kẹp cười nhé à handyman sắt tay cái line up màu hơi đi ok handyman tự đăng là cái line up màu hơi sàn rồi chia lại tới đó đôi con chú đâm tranh bị prey dân cái tẹ tới ra đáp toàn nè là biệp kê cái thơ chăng à nhé mẹ anh chị cá cháy đón đây nè cái line up này handyman này vô lệ cái line up anh ông nè nè cái line up mà cái line up cái tùm riếp chú kia đâm bay call in cái cuộc chẳng kết mệt sao được chứ vậy ta mà clear đi cái lang cái cuộn và to và tươi cái này hả nhóm á vậy ta nhồi à hướng mình xin CPP nó nhóm vậy ta nhồi nhóm vậy là hốt tật đau cả và mang chết ta một tiết đó admin là vô nhóm lang ta kịp đi mấy bạn online thì bố cái đăng thật cái kịp nhóm về mình cả hỡi có kế hắn sàn rồi chia từ kiếp kiếp đi mui cái trong phần hai lục hôn sàn tha sàn rồi chia it's not competent phải chia bây giờ không ai đã không yên sao mắt tập hiệp nâng rạp rong cái cài cài tệ he is useless up you know incapable of doing things incapable of handling things anh không cứng chẳng nè nên tìm mùi, tìm bí chạp bí bê lý tập tăng sàn dự chia cứ nâng nông tiền xịp hả? Tạo lấy David Sun David Sun tạo lấy khi ông lỡ lưng tuôn nhăn tôi tại miền cam chán mà chạp trong chóp anh đang chẳng chẳng hay tìm mùi cái trong phép luôn sàn thà sàn tự chia không biết thế nào tiếp tiếp kế tên sàn tự chia đặt nông tiền xịp kế hài
còn ta không có dạp bê sai sao còn bay màu cái cuộn san cho chia bung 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 à tay tranh cuộn thừa bom ca hay tay đặt bung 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 nhá lục song pi nhá hàng can chưa không đâu đặt bung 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 đặt đặt mấy pi nhá than thế đặt bung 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 tiền nhá ai ôn lóng đắng ôn lóng à ấy tụ tụ mà nẹt sẽ ca ấy bên cuộn san cho chia đấy nhá có cuộn san cho chia hai bàn là trọc lúa chạy co san cho chia lăng tới vị trụ trọc lúa tới đó cái lang áp tăng bị khmui sóc khai ấy lang áp hay sẽ đại phong phong một tiên miền này ta kể vay prut nè vay rừng tẹt hả ấy à trọc lúa cái ban sầm rạch cô đại kể nè à trọc lúa cái ban sầm rạch cô đại kể cứ san cho chia sầm tô chia san thế nè san sự chia sầm tô chia xa thế nè thấy nhé nè thấy nhé ảnh nó là chia chồng nói là cái thơ nhóm mình lựa được đăng mau thì gì ấy tê bảo san ba viên mình bên chia đẹp nhưng trong là ôi san sự chia hay những fan bảo san fan san chia cái đăng uột tiết á nè à tay tạm mà chạc kêu kê vô tự cụ lăng bạch nhớ chốt luôn nè nhóm mình lực mà dây tê bảo sân ba mình men chỉ ẩn tẹt tại khi trong ao tầng san rồi chia nước đăng thang ẩn tẹt bảo kê tê mùi ơi cái dốt mùi anh ta kịp tranh ai chơi mùi anh tụt kê lên trên này hai ngay cái mùi anh có ở hiện gì ấy bắt cái đai bắt cái cuộn bắt cái cuộn á bắt cái cuộn bắt cái cuộn hai ok mùi anh sắc hai rồi anh tê còn tay mùi anh ai khôi ai khôi ai từ nơi Australia ở đằng sát thị nơi con có thể sẽ đầy rương khôi ai thoát cho mùi bồn bồn bong bong ấy chỉ rương ai cái chôn bọc mùi ai khôi ai ao cái khuôn khôi ai cục cái lạnh khôi ai ao cái khuôn khôi ai cục cái lạnh bộ khôi ai chào khôi ai miên bồn sấy mùi ai đã chừng lừa bồn lừa phơi bồn sấy mùi ai ao bồn sấy mùi ai bạt chừng khôi ai nức hơi nức mùi ai thoát tới đam bay bẩn lắm ao mặt chật than xa thế là nặng nên kịch khó khuôn anh vô là khuôn anh chỉ là có biết khuôn anh lại để chụp ở trọc lô ao ở trọc lô xuống đánh đau là hai khuôn anh xa rồi phía thập em sao tùm nồm miền đây thật khuôn anh ọt sạch chắc khuôn anh ọt miền ca bích khuôn anh misrepresent something khuôn anh try to create misleading appearance cái cụ khuôn anh cụ cái lại khuôn anh tâm sắc phóng cái liệt bộ khuôn anh hay sẽ thật khuôn anh chưa bằng nước để khuôn anh sạch chắc nó không khuôn mong bì ấy mong bì khuôn anh về chào không ai miên pha ôn sấy à nó đại đại trường được ôn sấy ở ôn sấy mà đặt đại được lời ấy bao giờ mình che tê bao mình che của bay đi không ai tê ở lại tập bùa số mai phong tử số kia số hành phong tử tay người ai thọ thủ đầm bấy mislead kê đầm bấy ở kia vô khơi nhá chở lòng và chở lòng hết trong cài với tháng ôn nhom ta mền sấy công năng đây nè anh ông người ai người ai nước sầm đèn người ai nước không ai pin người ai sầm đèn ở bên ai khóc tê mày anh sầm đài đọc mày anh sầm đài kì vô từ xua và vô xuống mày anh chán trẻ áp kế mày anh ta à nóng đừng sao xòm đài hả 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 anh ông hai kì vay mày anh trung tư hả à anh ông à anh ông hai để kì vay tẹt tẹt hả việt mày là kì vay tẹt tẹt kì vay tẹt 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 tứ mày anh hột mũi mày anh o hai đó hai kia đừng thua người anh khăng đó kia thua người anh khăng và người anh đặt trên anh ông thì vay người anh thành tiền và người anh mình đặt trên cái thằng người anh lập được cái bao đại cồn cái thằng sàn chia người má vay lập được cái bao đại cồn chẳng ai bảo sàn tổ chia to vá cái thằng mà sàn tổ chia đặt trên này hả bổ điện của cô nghĩa tới khả năng của khóc này nghĩa tới khả năng của khóc này và hai cái nhóm á cái do tổ cục cái này vô tốt lùi bà bôn kê, vô tốt chê sợi vô tốt cục cái lành cái vô tốt cục cái lành là khi ông nơi mình phổ khoa lượng năng chê ta to từ tiệt nế cố đáy cứ kê thư ai khmui ánh lên khai ta dình tịch cái đặc khmui ánh to cập bịch nế và khmui ánh bắt mốt kê thả khơi nhé ở bàn cài đề cái phát đặt anh ta quất của mọi anh nạp vào chỉ chuẩn vào prime karate
là cơ chẳng mà không ai to ba cái tham mơ việc bộ riêng bản thân ạ nó toàn là hà với nó quên luôn thà nghĩa tây na có khó này hai fan của ai nhá rector people fan ông đang bắt chân mà cà phê bà này people with your personality đôi tia ho ta fan này cái thằng lục cũ miền bốn á lục cũ cất thở hoặc ai đây no problem à lục cũ tự chụp đại thông sai lục cũ ở bên ai khâu đây lục cũ thẩm thở hoặc ai đây nhá anh ông fan chui bàn nó số đại melon fan chui bàn fan chui quan phê bàn còn tai fan của anh mình ai lang cha đang nhiều bài cho mùi kê đề ắt nào vô bài bà nè à. Chẳng tắt tì mũi của anh sổ cái flip của anh cần sổ cái tàn tích cái suốt của anh bay bốn tay một mình ní cứ chê mẹ tì không ai đàn đài đồ đi mình đài đồ đi không ai cái lên tàn chẳng tại rương đặc nhầm lực mà để dây khlay ngày nè cứ san sẽ chia cái ô trồn tẹ cầm vị thi trò plau cứ cái riệp cái này cái lại mà cụ thấy nhé toàn ta nè đang miền bình nhà miền tên miền bình nhà áp bị thua mấy nè miền bình nhà áp bị thua mà sao rồi chứ toàn ta miền bình nhà lục cây giật thua lục cây giật thom cứ chạy rương lục cây chay mà vô áp thì thom mà chay chay rồi thế áp thì thom sẽ chay cho mùi nâng tê vẹt tê vật đa ấy tốt sát mà đây chỉ ca ấy prum mà lục ấy nè lục có tật lục ấy nâng chay hủi nâng nâng áp thì thom chay hủi còn tai rương lục cây giật thom chay mình rồi thế chay mình rồi thế cái miền xua rương chỉ vật ấy na mình nhiên song khai nè cái miền xua nâng nè nè à hay không phải anh cái đăng thật không phải anh thì dây hai thằng nẹt vị phiện này vô bài nẹt vị phiện này vô bài tai vị phiện không phải anh ập thử vị phiện không phải anh mình thử cứ nẹt vị phiện vô bài nó on nè à lấy cái hai tật của ai miền này thật cái ô không phải anh cái hot sòng tai pi hỏi cái hot gắn á cái hot gloves á cái hot áo hay cái bẹt ta bẹm bẹt ra tận tận ai nè chăm á không phải anh sụa kê ta mà clear đi thường tha kế hồ si chế thơ hà sập năm hồi xăm tâm vô thi công nè cái ốc mới anh làng tờ hãy đừng biết mà mắt được mà anh thật nhẹ vị phía này vô bái trả nè tại đó vị phía ứng không ai vị phía ọt tờ cái ọt vị phía không ai tê không ai vô cái ôn sảy thọt bà lâm ấy cái ọt vị phía tê cái ọt chạp bà lâm tê rương của quân rương cu song xa rương của cu cùng năng rồi bỏ sang rồi chia cái ọt chạp bà lâm tê không ai lên game tiếp nè game con không ai tê còn không ai sổ kê mà mắt nè thà kê vị phía này vô bái bằng tay vị phía không ai mình trời nè chẳng nè vị phía này vô bái cái chăm mơ ta không ai thử bằng nuông này ọt thử men kê mình toàn prát để cam phong nè vị phía này vô bái á không ai bọt xong đây ở kia không ai bọt xong đây ở kia thà vị phía này vô bái phía mấy tật phía mấy cắt và vị phía ứng cái nhóm mình đừng đăng mình đừng trời phong không ai bẹp fan không ai thà không ai mình đọc ấy đi vì phụ nè vị phía ông nó ọt thử vị phía không ai ọt thử không ai còn để cho con không ai mà nè được lên là khao đồng bấy ok vô cho lắm ấy anh bật mà mình cũng ấy vô con sấy để cho bà trường nhé tới cho bà trường áo đã đây được lơ ấy đã kia cái này ấy hay không ai vô con sấy để cho căn chia bay nơi và thao niên nè cùng sao mấy đồng bấy mislead kia đồng bấy ok vô cho lắm đấy ngoan của anh vô cái này máy sát đó làm bất bỏ ổn tề là chắc không ai thở bị trong khỏi mỗi tháng nhà bị phiền này vô bái phiền nên bị phiền mất từ tục chặt bị phiền mất và bị phiền không ai ở thở bây giờ nâng nẹ vị phiện này vô bái kì sạp lử kì sạp lử kì ọt toán thả ở không phải ai chê kì chạm mơ ta không phải ai miên tình nhà bà nà còn nẹ vị phiện này vô bái á kì lư ta hay nẹ vị phiện này vô bái kì đăng ta không phải ai chăng dễ vị kế hay không phải ai ọt chanh chmô kì có ọt chanh chmô đài văn kì đăng ta không phải ai nhưng còn bông tệ út bẹp phèn không phải ai ta sạp ấy nẹ vị này vô bái nhóm mình sạp tiếp bị bộ xong bây giờ khuôn nhóm kì kết mình tử phong giá tất mọi anh cho anh chàng chỗ phim mọi anh phong luôn lên cho mùi bộ chàng là lên mùi bộ chàng cái miền mọt kì làng prip là làng prip à vị trụ trọc lô khi nhóm bẻ bái thật vị trụ nâng chia vị trụ trọc lô à trọc lô cái thử nếm mùi bộ chàng
cái tẹt tuông này sẽ cái đáng cái hai người tết lại chăm call chỗ ăn sụt tết tết lại men cái ổ bực tết cho lắm tết cho lắm thì anh tâm sắp bị bố vì đám đôi mình làm đó là chủ nắng nè gặp sắp bị bố hái làm chủ nắng cho anh làm sao mới anh bên fan anh chả để fan chui ở toàn nè vì pro hạt tua trao pro về miền bắc bị sao nơi nông bị chịu về về miền bắc bị sao bảo về chẳng muốn đừng về hiệp trong cam vị thi nó bị tẹt tôn được nghe về gì bị tẹt tôn là thằng hàng tết là nè chẳng nghe về hiệp trong call in cái connect up cái cuộn phồng tết anh chàng cái bạch con đa fan tết anh học vô lần tết anh chàng nhé vô thá là cũ bà cài chơi nhưng xong tôi kia hỏi mình đây là dân chàng nhầy bởi vô dưỡng cà pia mà tệ rồi bỏ dưỡng ọt bàn dưỡng cà pia mà tệ cá chlói bỏ một tết ai cứ chlói xong hai bò xong hai bò là chlói tết ai thắng kì vay tết ai bàn tết ai bà kê con tái kì ọt vay không niêm bạc bà chăng bọn tết ai dễ dễ bị đường kê bà chăng general meaning đôi khi con tái you are more specific and they are more in general chẳng kể kịch bản tình anh kịch bản kịch chậm tình anh lãng tình anh sản phẩm tập bản gì và bắt bỏ đó cái xong tổ chẳng kể mà score bật nếu cứ chưa được biết đây cái xuất tình anh nhóm ọt căng chương nhạc xuất đi nhóm ọt căng tình anh mình còn tay nhóm chưa thành tình anh cũng bông tài chù thật luôn anh chẳng ọt chẳng tình mùi ọt chẳng tình hai fan tình anh vô thành tình anh did the best from all the rest ọt tình trong phải học năng nghe từ đây bắt con nẹn nhiều bài nẹn phiền nhiều bài nẹn phiền nhiều bài kiểm toán sốt phòng kiểm bài sốt tế của cái trà chiên cái đăng thành tất ánh mình nơi không nhiều bài tê chẳng cái ọt sốt tất ánh tê còn tất ánh chỉ lô kê hai nè chỉ lô kê hai tất ánh mình zoom tất ánh mình say mình bị thi ca đi ấy ấp với nhau chứ phụ nó mình chui tất ánh ba nè là cái hai tất ánh lai tất ánh cái kiệt ba này chẳng score lượt tìm mũi tình anh chàng cái signal là năng tài lộ hôn sai anh ta don't take him he's useless person mà miên cái nạp bạc chỉ cho nà môi lòng xây xa được chứ cái thằng ôi anh được chứ cái quay lăng trùm thấy nhé anh không ngại lập biệt kì hay bà xa được chứ thắng khi ông ạ thương dốt bay nữa ạ thương dốt bay nữa xin còn lúc thử thấy nhé chẳng cái đặt anh tình anh nâng kích chuyên của trời kích chân của trời anh đang hay là việc cái mai thử nè gì cái mai chăng đó đặt cái mai chăng á cái mai thử nè gì phổi phổi chăng á hi Alex you're not in bed yet ơi ngày này hàng lại ta bọc chuột đây đó có đây chân đá kia ông số số đây số phía steel poopy sabot bạn anh đang chẳng trong miền là bạn đang ai nói hai đề nghiệp lực đường không biết sao được chia bằng gì people thử cái tẹt vô đầu vải nè thử cái tẹt vô đầu vải nè tập bạn đang trong cả thì trong còn hai nha mình men chia riêng trái đòn này bạn chẳng xong phải chọc phát miền này to và phát miền này trong cả trong phải thả fan người ai nó cố đằng cái tẹt đầu vải này ngày cõi cùng họ mười kia ta họ trời ta hot ra vậy hot miền tây của chị bởi vì anh to là vì anh đô trở đất mong to là vay chào được nhom to là hiền to tăng chào được nhom còn tay bà chào được nhom cái chụp hai của anh tết này cái chụp hai tết này của bố vay chào quá vì bố là biết à là vô tro plau nâng ai đừng bộ bị sáng cứ kịp bát học ở khu lăng bên tên hay cái liệp bố hay cái vay bộ rập vô nâng hay là tua nâng hay là bạc trắng cứ bạch vào kia cứ thọc lướt bởi anh ơi mắt anh bất nét đại vô nế tôi chỉ nói hỏi mà ta tôi với bộ anh nâng tôi tần lột trộn phọc hay liếp phọc bên cái luôn ấy bạch ơi cái bạch phọc ấy đại vô bên à nâng bàn bộ nâng chạy thôi mình rồi đấy tất cả khơi phọc ấy kịch chắc kịch dễ ngỏ bạch bộ nâng vừa cúp phóc cái to là ở bên phóc chụp lên dưới rồi vay vô trộm đôi dương từ bài trời nên ra hay dừng sẽ đâm lật cao tay khoai lên cái ở đây ngọc ở bàn trời dùng gì đây
ឡើងលុយផុកក្រែងក្រែងឡើងយកមែនតែនមកបានតែរួចនេះគឺជាពិភពខ្មែរពិភពខ្មែរពិភពខ្មែរគឺចឹងបានគាត់គឺនយគេតែកគ្នាយកទៅបៃតាគេតែកគ្នាយកទៅបានគ្នាឡើងឡើងណាឯណាមួយតើយើងចាញ់តែមគេមួយទៀតយើងអត់ចាញ់មុខយើងចាញ់មុខយើងមានអំណាច playing field playing field mean đây ta dương to là show smile đằng kia bạn dương vay kia sủa nè làm chăng kia vay dương trôm đang chăng ô là biệt nè à ô lang chuồn ai mến chém nè cái ô lang chuồn kia vay không có bật nè mũi tay cả đeo vô biệt đằng này nó sân chỉ sạch cái vô lang chuồn như kia chém về mày để về mặt nè à vay không có bật này chừng nè cái áo ấy tự tua thà luôn ái thơ mình thở được tiền cái áo tự tua xong tục kì biết cái mày như thế vô tí lại mà ơi bẹt tao lại bạc à tí lại bạc bẹt là tí coi à tí coi bẹt là tí cho à tí áo bông à tí áo bông à tí nơi riêng đã đây cho đã đây cho anh đi hai tiệt snit được vào phụ năng lên thành chăng phụ năng lên thành chăng nè ní chọc cái phần năng cho mình dây to tới tiệt đấy